días, mi nombre es Brian Smith Montoya Fonseca del grado 8.1. Hoy vamos a hacer arroz con pollo. Estos son los ingredientes: salchichas, pechugas, 2 libras de arroz, pimentón y las verduras. En el primer paso vamos a lavar bien la pechuga, le vamos a echar un tris de sal y pues para desmenuzar. En este segundo paso vamos a limpiar las verduras. Ya después de limpiarlas, las agregamos en otro recipiente aparte y esperamos 5 minutos a que se sazonen. En el tercer paso vamos a hacer un guiso al arroz con el pimentón y la cebolla. Lo vamos a lavar. Y vamos a picar. No, usted no quiere ir. Ay, no. Eso. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. En el siguiente paso vamos a echar el guiso para ponerlo a freír. Con un poco de aceite, sal y ajo. No. Las salchichas. En el siguiente paso vamos a picar las salchichas. Yo he cerrado. Subo los pies. Ahora las vamos a poner a freír con el guiso. En el siguiente paso vamos a desmechar el pollo. ¿Qué? ¿Vienen hablando? Porque estamos hablando, tu tío. ¡Hola! Ya después de estar desmenuzado el pollo, lo echamos al guiso. Desmechado. Horrible. Ese mismo desmenuzado. Siguiente paso, le vamos a echar el arroz. Como son 2 libras de arroz, le vamos a echar 5 pocillados de agua. ¿Cuándo va? Vamos a dejar que hierva 15 minuticos para echar el arroz. Ahora que ya hirvió, vamos a echarle el arroz. Wow. Y ahora le añadimos la verdura. ¿Rollen eso? Ahora lo vamos a dejar hervir por 15 minutos más y cuando se vaya secando le vamos a bajar el fuego. Bueno amigos, para finalizar, así es como queda el arroz y ya solo faltaría servir. Lo vamos a servir.
toda la mitad. Bueno, así quedó mi plato. Pero si quieren lo pueden personalizar con hojas, papas o salsa de tomate. Nosotros lo hacemos sencillo así. Y pues el arroz con pollo tiene potasio, carbohidratos, proteínas y ya. Muchas gracias.